saab seda natuke pikemat ringi ka sõita. Ma sõidan ära, proovin. Kiire sõidu peale reguleeritud. Mis on kiire sõidu peale? Noh. Üldi kõvasti peab tõmbama. Mida? Üldi kõvasti peab tõmbama. Jah, tõmbama. Üles tegelikult tõmbama. Jah. Ei mõtle, et üldi kõvasti tõmbama. Esimest juhtub 70 saa. Keskmist. Ei, kolm keskmist. Ja suut. Roel,
üle, kas suur oli see õieti paigas? No tead, väikse kogus üle, väikse oli õieti. Mis asi? Väikse kogus üle, väikse oli õieti, noh, et või võrdse põlema. Thank you.
Põhja läheb re. Kukuta korraks kokku enne ja nüüd lähed järgmises hüppesse, panen plaksu sisse ära. No proovi nüüd. Ja kui tuled siis katsu seda hästi kiiresti võtta, siis ma vaatan, mis sa teeb. Istu.
Kalev üles veel või? Kus taga? Mida? Kus taga? Ei, taga taga ülesse. Väga palju või? Mida? Väga palju või? Ei, juhu, küll, jah. Sinu meest või? Jah. Tuleb pealt ära kolme. Rohkem kui enne või? Ei, no aga siit sa läksid ilusti. Sadarvega, et siin on mingid teatud nurgad, pead kas kiiremini üle lendama. Kui sa selle tempoga sõidad, siis teatud kohad lihtsalt viskavadki, siis on vaha... Kiirust juurde andma, jah? Aga millal sul neid viimati regulit? Regulliti? Üldse regulliti. Ei ole üldse või? Üldse regulliti. Originaalid või? Minu mõelest töötab ilusti. Siis on sõidu tehnika natukene. See siit see on ideaalne. Sa võiksid isegi istuda, siis isegi peab püsti tõusma. Aga kus kohas sul üle ööb? Sealt alla tulles või? Ei, sealt jaksalt alla tulles. Alla tulles enne. Sa pead valima.